Tere, Soccerneti jälgijad! Oleme Tallinna lennujaamas selleks, et lennata Hispaaniasse. Suur mäng ees on ootamas. Esimest korda Eesti koondis mängib kahekordse maailmameistri Argentiinaga. Soccernet läheb sinna kolmeliikmelises delegatsioonis. Mina, Kris Silves. Ma valmistan, päike ootab. Kaamera taga praegu on Britt-Maria Tael ja kuskil siin lennujaamas seikleb ringiga Ott Järvela. Kui ma eelmisel aastal Tokyo olümpial töötasin, siis nendel päevadel, kui mul see särk seljas oli, oli mul väga palju vaja fotodele poseerida, sellepärast et kõikidele jaapanlastele, kus on kassid on sellised väga populaarsed, kassi sümboolikat hinnal, kui näha, see särk väga meeldis. Ehk et meie kolmekesi Soccernetist Hispaaniasse läheme, toome kõik põneva sealt teieni, kuna me saime alles eile õhtul, ehk siis reede õhtul saime koondise meediakava, siis polegi täpselt jõudnud süveneda sellesse, et mis meid ees ootab, aga kindel on see, et kolm mängu meid ees ootab. Noota, kell on 10.45. Meie lend peaks minema 15 minuti pärast, aga meid ei ole veel lennuki peale lubatud. Põhjus on lihtne, turvakontrollis väga pikad järjekorrad, isegi koondist veel siin koha peal ei ole. Nagu igal pool, Euroopas, ma ei tea, võibolla maailmas kuskil mujal ka, aga Euroopas pikad järjekorrad ja tuleb välja, et ka Tallinn on Euroopa ja nende pikkade järjekordadega pihta saanud. Eesti koondise reisijad on... See käsikeelt näed siit. Ära riski, oota. Oota, siit alt läbi nüüd. Näed, sõrmed siit alt läbi. Siit. Ja siis nüüd. Pane käima kõige. Hoia nii, et sirgelt on ka, ma ei viitsi telekat pärast keerata. Kus ma siit selle, kus sa selle käe paned? Sellega keerad siit zoomi ja asju. Aga hoia sirgeks, jah. Siin, kus sa selle ära olnud. Aga siin pöidla all on sul see nupp, millega saad läkkida siis. Ops, nii lämme, räägime kutid. Eeltor räägi. Tee seal intervjuusid. ETV otse live. Otse live läheb siin. Tulevad uued kutid. Rääkime palun, sest teil on lood siin. Rahmat räägi. Nii, vaatame, mis sind võitab meed siin joovad. See kõik on praegu laivid otse ETV-s. Marko Soomet, kas on paar sõna? Eesti televisioon. Suur mäng. Suur mäng. Soovia. Mis meil läks? Läsitav. Tegelikult ei ole aru mitte kordagi elu jooksul nii väsitav, et nagu ei saa. Maandub nii lihtsalt üle, vahetel käsi kui maa. Jah, aga me oleme nüüd kohale jõudnud ja sõidame bussiga, keegi ei tea, kui kaua või mis meie hotelli nimi on, nii et varsti saab teada. Aga meiega samal lennul oli Oliver Lompe, kes on väga suur Argentiina koondise, kas ka Argentiina jalgpalli, klubi jalgpalli bänd. Absoluutselt Boca Juniors. Ma käisin täpselt enne koronat, käisin Boca Juniorsi staadionil La Bombonera'l. Mega kogemus, kõige parem jalgpallikogemus üldse, mida ma olen elus kogenud, nii et peal. Räägi võib-olla alustuseks sellest, et miks Argentiina koondis eelkõige ja Argentiina jalgpall sulle nii südamelähedan on ja kuidas Argentiina jalgpall sinu südamesse teile leidis? Selles mõttes on lugu väga tüüpiline, et tihti peale need lemmikud kujunud hästi ebaratsionaalsetel viisidel. Argentiina jalgpallikoondis hakkas mulle meeldima läbi ühe kaotuse. 1990 finaal. Ma ei teadnud jalgpallis mitte midagi. Ma ei olnud sündinud. Ma olin neljane. Ja siis ma tean, et isa vaatas mängu. MM-i finaali oli Saksamaa Argentiina. Ja ma mängu üldse vaadanud. Ja siis lõpus siis argentiinlased nutsid.
kaotus, eks ole, finaalis kõik, noh, pisarad, noh, emotsionaalid. Ja siis ma küsin isakest, et kes need nutavad. Ja siis nüüd Argentiina ja sellest ajast peale, et ai, Argentiina. Et see on väga lambi lugu ja noh, sellest ajast peale. Ja tegelikult tõsisem fännlus algas 98 MM-il, kus mulle meeldis, kuidas mängisid ja mul oli tegelikult minu nii-öelda läbi aegade lemmik jalgpallur on Gabriel Batistuta, kes kuidagi see Argentiina ja see on väga veider ja see läheb endiselt väga palju korda, et mida nad teevad, mingi see riik, mis minu jaoks on täiesti, mul ei ole mitte mingit seos sellega, täiesti suvaline riik ja kuidagi see jalgpallifännlus tekitab no, selle. Tavaliselt hakkavadki kuskilt X asjadest need fännlused pihta. Et mul on täiesti X asja, et sama hästi oleks mind seal finaalis kaotada mis iganes, ma ei Taani, Saksamaa, whatever, aga noh, nii oli. Aga ühesõnaga ma saan aru, et Argentiina koondise mängu sa kunagi varem staadionil koha peal vaatamas ei ole käinud? Ei ole, ei ole. Mul oli tegelikult 2018 MM-i kaks piletit. Oli Argentiina Horvaatia ja üks Argentiina mäng veel, aga ma viimasel hetkel ei saanud minnes, ma müüsin pilet maha. Ühesõnaga nüüd Eestiga mänge. Kuna see on Eestiga, mitte mingi muu koondisega, ma eeldan, et Eesti fans oled ka ikka. Absoluutselt. Ehk ühesõnaga kaks sellist, vaata, et sinu lemmikkoondist omavahel vastamisi läheb. See on kuidagi, ma eeldan, et see on kuidagi eriline tunne. Kindlasti on. Eestiks on see väga, noh, kuidas see mängimis kujunud. Eks oleme kaks pool nädalat tagasi juba ei teadnud, et see mäng on võimalik. Ja mina sain siis mängust muide nagu esimesed üldse vihjad teada oma Argentiina sõprade käest, kes saasid mulle Instagramis linke, et kuuled, et vist Eesti Argentiina hakkab mängima, mõtlesin, et okei. Ja siis ma kirjusin Uibolehe. Uibolehe ütles, et midagi veel kinnitatud ei ole, aga et jah, on tõenäoline, mõtlesin, et okei. Ja siis, aga see on väga eriline, aga loomulikult ma olen Eesti poolt, sellepärast, et noh, kahjuks Argentiina hoidab seda mängu, aga ma olen Eesti poolt. Ma absoluutselt, see oleks väga kihvt, et Eesti pareks Argentiina kõik. Ja see on once in a lifetime, sest et nad ilmselt esimest ja viimast korda ajaloos kohtuvad omavahel, et noh, seda šansi, noh, slim to none, nagu inglased ütlevad. Teatavasti embleemide peal on tavaliselt on need tähekesed, mis tähistavad siis MM-liitleid ja Argentiina on praegu kaks ja ma spetsiaalselt ei teinud neid, sest et ma olen esimest korda pärast 2006 aastat, mille nad küll ei võitnud paraku, olen kindel, et Argentiina võtab selle aastal MM-i ära, ehk siis ma lasen kolm teha siia. Et detsembris on Argentiina olen meister ja päris ma see kord usun seda. Aga millal sa tegid selle? Selle ma tegin selle aasta aluses. Ja ma siin, et hakkaks oma lapsepõlve mingit veidumisi keha peale, siis mul maali kogu. Ma käisin väga ajalusel matšil muide. Käisin märtsis, käisin Pariisis vaatamas PSG ja kus see läheb Bordeaux. Ja see oli just Champions League'ist välja langed. Ja esimest korda nägin, kuidas igad Messi pallipuudet vilistati välja. Neymar ja Messi, kui palli said, siis oli nagu buu. Isenast PSG täiesti hingetu. No ei ole, noh, ei. Mitte mingit emotsiooni, aga just see, et ma sain sellise mängu, kus Messi vilistati välja, see oli nagu lahe. See on nagu mingi ajaloolise sündmuse osaks olla. Nüüd seda ohtu ei ole, kui Messi peaks väljakule saama. Ja ma väga loodan, et saab, sest et, no, ma pigem arvan, et tegelikult ma arvan, et saab. Ja ma arvan, et ta saab selline võib-olla mingi 65. minutil miskit. Et ma arvan, et antaks ikka. Tal on vaja see finalissimo, mis oli just, eks ole, Itaalia vastu. Kuulme mängu tegi. Ta tegi väga-väga hea mängu, aga võtta väravat jälle üle, eks ole. Et ma arvan, et tal on vaja seda nagu värava löömise enesekindlust. Ja ma arvan, et noh, Eesti oleks potentsiaal, nagu, kus seda võiks saada. Et ma arvan, et Messi mingi minuti saab. Ja väga loodan seda. No eks ole, kuidas talle see mäng korda läheb? Ma sain aru, et paljud staarid juba läksid puhkama või kuhugi ära. Aleksid, jah. No sain aru küll, Dybala vist läks minema ja hakkas seda ma pean üle vaatama. Minust oli Dybala ja mingi keegi läks, Di Maria vist läks minema. Ma pigem arvan, et Messi on. Noh, esiteks kapten, eks ole. Ja ma arvan, et Messi saab kindlasti homme mingid minutid. Loodame.
on see Eesti jaoks positiivne maa? Ma arvan, et tulemusel saa raske midagi ennustada, et mängime endast selgelt sellest Argentiina selles mängus siin selline favoriit, et kui me suudame neile hästi vastu panna ja neile hea lahingu panna, siis ma arvan, et see on positiivne. Lõpetasime just pressikonverentsiga ja siis üritasime video eelvaadet filmida. Kristjan natuke mossitav sellepärast, et ta ei saanud mitte midagi tehtud. Me üritasime mingi, ma ei tea, 10-15 minutit filmida ja me saame ühe lause. Nii et oled kiitad, kaks siis. Et siia siis paneme teile neid blooperseid. Ajalooline päev on käes. Täna saab Eesti koondisel ajalooline päev on käes. See ei tööta head. Oleme mänginud 7 maailma meistri vastu. Inglismaa, Prantsusmaa, Itaalia, Hispaania, Prantsusmaa. Ütlesin kaks korda vist. Me ei ole mitte kuugi jõudnud. Ola. Ma tahtsin tegelikult midagi veel, aga mul läks meelest ära. Tehtud! Tubli! Ma olen nii väsinud. Sama. Aga külmaks läks siin. Nagu särgi vähem külm. Tuul on väga kohtunud. Ei ole see nii lõbus ja soe, kui arvasime. Noh, tegelikult lõbus on. Olja. Olja. Eks juhu. Ma ei kuulu nüüd. Andresel on ka lõbus. Jah. Me nüüd lõpetame tänaseks vist. Näeme paari päeva pärast jälle. Bye! Ciao!